Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai kơ abih bang ană ƀôn sang, met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀu eng djăp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mơnit mông anai ta kiăng ră ruai biă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, gah čar tač rơngiao, wơ̆t hăng gah čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah anŭn kơplah mông ih ăt ƀuh laih kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, djăp glai klô, djăp anih anŏ, met wa ayŏng amai adơi, yua kơ ƀlơ̆ng bơngơ̆t, tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta rĭm hrơi yua kơ tơlơi truh jan hlim, laih anŭn rơbŭ kơthel Yagi ră anai. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng, ih ƀuh laih kơ tơlơi rơbŭ kơthel, laih anŭn hơjan hlim hmâo pưh djăp anih anŏ ră anai, gah čar Thái Lan, gah čar Việt Nam, gah čar Malaysia, ƀiădah anŭn Philippin, laih anŭn čar Trung Quốc. Hiư̆m pă lĕ tơlơi truh anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi, tui ih ƀuh ră anai, lu tơlơi huĭ hyưt biă mă. Samơ̆ lu tơlơi huĭ hyưt anŭn, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, ană kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀlơ̆ng bơngơ̆t rơngot hning, yua kơ tơlơi truh, yua kơ tơlơi truh djơ̆ kơ tơpul gah tring Hà Nội dih. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo kiăng ră ruai kơ tơlơi anŭn truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ, kiăng thâo kơjăp, kiăng thâo klă. Laih anŭn kiăng thâo ruah tơlơi pơhiăp, laih đĭ ai kơ ană ƀôn sang, laih đĭ ai kơ tring trang kơ ta pô djăp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng. Rơnŭk giăm truh. Laih anŭn tơlơi tơnap tap. Ƀiădah anŭn ta ƀu thâo pĕ ơ met wa ayŏng amai adơi. Ih ƀuh laih. Rơgao dua klâo blan anai ta hmâo hmư̆, laih anŭn gah tring Kon Tum, laih lŏn pơpư̆, kiăng čư̆, laih anŭn mơgơi. Pơ ră anai, laih rơbŭ kơthel, wơ̆t nao djăp anih anŏ, wơ̆t hăng gah čar Việt Nam dih. Hmâo đơđa ia dong sang, ia dong rơmô, ia dong nŭ, ia dong bui, laih anŭn djai tŭk tăk. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, hơdră Ơi Adai ñu brơi laih kơ tơlơi anŭn, ƀiădah anŭn ta ƀu thâo ngă hơget lĕ mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai dơ̆ng hiư̆m pă lĕ bruă kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ră anai, bruă kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, jing ñu lu mơnuih brưh mưč, lu mơnuih djrai kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ Ơi Adai ñu pơtrŭn rai kơ tơlơi anŭn kiăng kơ ƀing ta thâo krăn, kiăng kơ ƀing ta thâo hluh, kiăng kơ ƀing ta thâo huĭ, kiăng kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ kơ ñu met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah mơnit mông anai, ƀiădah amăng mông anai, amăng hrơi anai, lu kơ mơnuih phung djuai ania kơ ƀing ta djrai dua ta, laih hil dua ta, laih pơčah glaĭ dua ta, kiăng kơ hmâo tơlơi tui kơ ƀing ñu. Yua dah kiăng djru Yuan tơpuan laih anŭn hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng, ta mơnuih djuai hrĕt, ta mơnuih tơnap tap, ta mơnuih ƀlơ̆ng bơngơ̆t rĭm hrơi. Ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, Yuan taih čăm, ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, Yuan pĕng nua, laih krư̆ kơđăl. Laih anŭn truh anih anŏ čar Thái anai ta mơak biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Mơak kơ tơlơi hơdip ta, ñu hông biă, mơak kơ tơlơi hơdip ta, ta đuaĭ kơdŏp kơ ƀing Yuan klin ñu taih čăm pĕng nua kơ ƀing ta. Samơ̆, tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Mông anai hiư̆m pă lĕ, ta ngă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ta hmâo hil pô lĕ, ta kŏn djai pô lĕ, ta kŏn soh pô lĕ. Samơ̆, ta kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta ngă hơget ta ngă. Samơ̆, tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo ƀuh kâo rơngot sa tơlơi rĭm čơmông rĭm hrơi kâo rơngot. Yua dah Jrai kơdŏng dua Jrai, laih anŭn Bahnar kơdŏng dua Bahnar, Rơđê kơdŏng dua Rơđê. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta thâo sŭ tơña, ih ƀuh laih ƀing Yuan ñu hơtŏh djrai kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu laĭ ƀu tin kơ Ơi Adai, ñu ƀu tin ôh Yang, ñu ƀu tin djăp mơta ră mơnơ̆ng. Tơdah ƀing ih hmư̆ laih kơ tơlơi anŭn, hơget ƀing ih dŏ ngê ngô, hơget ƀing ih dŏ ƀlơ̆ng bơngơ̆t, hơget ƀing ih dŏ hưt pơpưt? Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng. Yua kơ tơlơi rŭng răng ñu či truh, yua kơ amăng hră Ơi Adai ñu hmâo laĭ laih djăp mơta ră mơnơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo hluh kơ tơlơi anŭn, yua hơget ƀing ta ƀu thâo krăn, laih yua hơget jơlan kơ ƀing ta ƀu thâo rơbat hăng tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăm ƀu eng djăp anih anŏ. Wơ̆t hăng djăp anih anŏ, wơ̆t ta dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng, ta dŏ čar Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n, đơđa ñik ñak kơ ta, ñu laĭ ƀu mă bruă hĭ ta hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ tơdah ta pơmĭn kơ djăp anih anŏ ta dŏ, ta mă bruă ta hmâo ƀơ̆ng. Ta lah tŏ, ta anŭn ngă sa yơh ta hmâo ƀơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo ngă video, ƀu djơ̆ kâo pơđur, ƀu djơ̆ kâo hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng kiăng pơtrŭt laih nao pă ôh. Kâo kiăng kơ ƀing ta thâo hluh, ta dŏ pơ čar Việt Nam ta gir laih hăng tơlơi tơnap tap, ta dŏ pơ čar Thái ta ăt gir hăng tơlơi tơnap tap, ta dŏ pơ čar ta yŏng ngiao ta ăt gir hăng tơlơi tơnap tap, laih anŭn ƀlơ̆ng bơngơ̆t kơ ƀing ta, ta jao kơ Ơi Adai, rơngot hning ƀlơ̆ng bơngơ̆t, laih anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta, ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih jao kơ Ơi Adai. Yua ta sa jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah bruă lŏn tơnah ta ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Samơ̆ Ơi Adai ñu laĭ tơlơi rŭng klă ƀai, tơlơi anŭn ñu či truh pơ anŭn. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih kơ rơnŭk ră anai met wa ayŏng amai adơi. Ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Ih tui ƀuh apui ƀơ̆ng lŏn. Đưm đă ră hlâo dih ta ka hmư̆ apui ƀơ̆ng lŏn. Samơ̆ ñu či biă apui ƀơ̆ng lŏn. Tui anŭn mơ̆n ih ƀu ƀuh ôh kơ lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi ƀơi anih ih pô. Ră anai Ơi Adai brơi kơ tơlơi pơpư̆ lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Samơ̆ ƀing ih ka ƀu thâo krăn ôh. Ră anai dơ̆ng Ơi Adai brơi kơ tơlơi hiư̆m pă jăn hlim. Laih anŭn sang pưh đuaĭ. Lŏn hlŏm laih lum ta črăn. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih ka ƀu thâo lĕ kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi. Mông anai kơ ƀing ta, laih brư̆ hrơi brư̆ thŭn, brư̆ rơnŭk, laih rơnŭk răm ƀăm ñu či rai. Laih anŭn tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi ah, abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai. Ta dŏ čang rơmang, čang rơmang kơ Ơi Adai laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ amăng kơplah mông ră anai, yang sat ñu dưi kơ ƀing ta djŏp rĭm hrơi rĭm mông kiăng lĕ pŭt kơ ñu. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi. Ta jing sa čô mơnuih đaŏ, ta jing sa čô mơnuih hiam klă. Yua dah Ơi Adai ñu pơit kơ ƀing ta djŏp čar rơngiao, ñu pơit brơi kơ ƀing ta kiăng hrăm tơlơi rơđah, tơlơi klă, mơ̆ng pơhiăp kơ Ơi Adai, mơ̆ng pơhiăp kơ čar rơngiao. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, pơdŏng tơlơi pơhiăp ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam Ơi Adai ñu pơtă brơi kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo ăt ngă kông jơlan laih kâo pơdah brơi, brơi kơ ƀing ta gir run nao pơ anăp dih. Anăm hmư̆ ôh kơ tơlơi yang sat tŭ yua, anăm hmư̆ ôh kơ tơlơi rŭng răng blŏng pơngăt abih bang ră anai. Ƀiădah anŭn rĭm kơ ƀing ta soh sat, laih rĭm kơ ƀing ta soh nanao. Samơ̆ soh ƀing ta thâo pơkra, laih pơjing, laih rơkâo kwưh kơ Ơi Adai. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Rơnŭk giăm đôč ih hmâo ƀuh laih hơget amăng boh hră Ơi Adai ñu čih, hră Čơdơ̆ng Phŭn, laih anŭn truh hră Khua Yang Yêsu, laih tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl brơi kơ tơlơi soh ană mơnuih kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta thâo laih hluh kơ tơlơi anŭn. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar Việt Nam tơlơi truh met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar Thái, wơ̆t đơ đam đơr hơr lŏn čar. Tui anŭn mơ̆n pơ anăp dih met wa ayŏng amai adơi, čar ƀai kơdŏng kơ Ơi Adai, čar anŭn ñu či glưh. Čar ƀai ñu hiăp mưč kơ Ơi Adai, čar anŭn ñu či glưh met wa ayŏng amai adơi. Ih tin Ơi Adai bĕ. Ih tin bĕ kơ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, tơlơi pơhiăp, boh pơhiăp kơ Ơi Adai prŏng hloh kơ abih bang. Boh pơhiăp kơ Ơi Adai ñu ƀu thâo luč ôh. Boh pơhiăp kơ Ơi Adai ñu ƀu thâo abih ôh. Kơnơ̆ng ană mơnuih ta tơdah ta ngă tổng thống, ta thâo tha, ta thâo djai. Samơ̆ boh pơhiăp kơ Ơi Adai, laih anŭn hmâo 2000 thŭn laih met wa ayŏng amai adơi. 2000 thŭn laih. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă lĕ? Kơ ƀing ta thâo krăn, jơlan kơ ƀing ta thâo rơbat. Ơi Adai ñu hmâo pơkra kơ djŏp djang, anih anŏ, anih hmua, lŏn đang, laih anŭn abih bang čar kual. Samơ̆ Ơi Adai ăt pơglưh laih mơ̆n tơdah klă ƀai ñu pơtô. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Kâo pô hăng ƀing ih huĭ soh sel. Samơ̆ tơdah ta huĭ ta jao kơ Ơi Adai. Yua ta ƀuh hmâo laih anŭn hăng anăn Ơi Adai Khua Yang Yêsu Krist kơ ƀing ta. Tơdah hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Mông anai ƀing kơnuk kơna taih čăm pĕng nua kơ ƀing ta lum ta črăn yơh. Tơdah ta ră ruai kơ tơlơi sat ƀai kơ ñu ngă kơ ƀing ta, ñu laĭ kơ ƀing ta khủng bố, ñu laĭ ta phản động, ñu laĭ ta lum ta črăn, terrorism, lum ta biă mă. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ, ñu laĭ ta kơdŏng, tơdah ta ră ruai kơ tơlơi djơ̆ ñu. Kâo čang rơmang kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă bruă ta ngă nao pơ anăp met wa ayŏng amai adơi. Yua kơ tơlơi tui kơ ƀing ta ƀu hmâo ôh, ta dŏ čang rơmang kơ Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta, tơlơi kơnâo, tơlơi rơgơi, tơlơi hing ang samơ̆ ƀu hmâo mơ̆ng ta ôh, mơ̆ng Ơi Adai pô. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta anăm kah kơnung phă djuai, anăm rŭng răng đơi ôh, yua kơ ta dŏ hơdip čang jai ră anai. Laih anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ hăng tui tơlơi ta kiăng ôh. Ta čang rơmang kơ Ơi Adai ba jơlan ta nao. Ta čang rơmang kơ Ơi Adai djru tơlơi hơdip kơ ta nao pơ anăp. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Laih anŭn dŭm tơlơi kâo hơdră kiăng pơtă brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơjăp bĕ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, laih anŭn gir run bĕ nao pơ anăp, laih anăm brŏk ƀuah, anăm hning rơngot, ƀiădah anŭn tơlơi yang sat tŭ yua ră anai, Jrai ƀai, ană Đê, ană Bahnar kơ ƀing ta, hơtŏh tơdruă kơ ƀing ta, Jrai tơdruă ta, laih lum ta dơ̆ng, anŭn kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng gir run, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Djŏp anih anŏ, laih anŭn ta kiăng thâo run, thâo gir, ƀiădah anŭn lu tơlơi blŏng bơngăt rơngot hning, tơlơi hơdip ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ta kiăng mơnơ̆ng hơget ta kiăng ƀu hmâo ôh met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta čang rơmang Ơi Adai ñu pơkra tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ anăp adih kiăng đĭ tui, ai tui, laih mă bruă kơjăp tui. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo bơni kơ ƀing ih, krăp hmư̆, laih anŭn rơkâo kơ Ơi.